Dúirt Colin Duffy a bfuil neamhcheanta inné in Nuacht Dhufaigh ag beiricí measarín a ganda aintama a raibh agus an nuí, go greideann se gur bead na fórsaí sléindale a phlándal a DNA sa char inar éalaí na Gonadaí. Dúirt se fásta nach bhfuil muinne gas sa stéit na cúte bhéirí is beag na 3 bliana a chaitheú sa phríosún as na cúiseanna. Bhí fáilte mhór raibh Colin Duffy ar bhuachar na bháil inniu agus é ghlacu páirte a léirsú a gunne coileadh cemí a bPríosún gCabraí. Tá 3 bliana caite ag Colin Duffy sa phríosún sin as dúnmharú na Saidearí Patrick Azinkar agus Mark Quincy a mála intrama. Fuair is neamhcheanta é inné agus muoinn sé sin gur corú a chuid DNA sa char a dúsáid na Gonadaí san na dúnmhairíthe sin. Tá mé cinse fatú de seo. Gur curú ag na fórsaí slándala sa stad seo. Caithfidh mé rá go bhfuil farraige dóin orm marial ar an seall sin a chaithfidh mé a bPríosún. Agus tá an lucht go hiomlán ar an stad agus ar na pés. Dúirt Colin Duffy na rósca go cinse an mite ag tuairt cás an iad na stáit ná seo a dar a thuair a chaith se seall sa phríosún sa le corú na cúiseanna ar neamhní. Tá cás ó gom hana fion fedú den cás dearannach sivalta a chlach mé agus tá sé sin a gCabraí le sé blian déaganis. So níl muinnear bé agam go méo 6 tóirú ag teacht amach as an cás sívalta sin. Arás le na bhain chéile agus a foiistí inniu, dúirt Colin Duffy go leanúid se mar ríomhaí politiúil agus cé ná dacaí an sé leis an chomhlint airm, dúirt se na gceithneite a hanar a dí. Anin í gáalachar nó ar TG4 a mall farste.